Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya dai kaw na 2023 ning, April 6 ya shana shiga ni hpe, ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, gasat gala shiga, Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang Muklum kaw, lawu tsang hpaw awn majat daw wunkat yu hpawng galaw ai shiga. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Hpakan ginra kata kaw nga nna, Lungseng, Ye Mase tam bungli galaw nga ai mung mare masha ni hpe rim woi la ai lam jahkring hkring galaw nga ai shiga hte kaga shiga ni hpe tang madun na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, masat 3 dap ba, masat 12 dap dung ginra, Shwe Gu ginwang daw Bumpri ninghtawn, Manwun mare mayan du shamu shamawt chyinglau hkawm nga ai, Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA hpyen hpung ni gasat woi matut manoi byin nga ai re hpe na chye lu ai. Manwun mare kaw du shamu shamawt chyinglau hkawm nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 236 na hpyen n-gun 90 daram nga ai hpung ni gaw, KIA masat 12 dap dung na hpyen hpung ni nga ai, Sita mare maga de bai htu shadut shang wa ai majaw, March shata 5 ya shani hkying 12 hta KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, gasat poi laja lana byin wa ai rai nna, Myitkyina kawn rawt wa ai Myen hpyen gumshem dap, jan npungli lahkawng gaw shana daw hkying 3 manit 55 hta kalang, hkying 4 manit 4 hta kalang, gasat poi byin ai shara ni de, num daw lahkawng lang bawm wa jahkrat gasat ai lam mung nga ai re. Lai wa sai April 4 ya jahpawt hkying 8 daram hta mung, Ubat bum ginwang daw, Sani bum ninghtawn, Hkuta mare mayan hku htu shadut lung wa ai, Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 276, Hkamaya 319 na pawng hpawng hpyen hpung ni hpe, ginra makau maga hta KPDF hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn gasat poi byin ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap ni gaw KIA hpyen hpung ni shara la nga ai ginra maga de laknak kaba matut manoi gap bang ai lam mung nga ai rai tim, KIA maga gade si hkala hkrum ai lam n nga ai hte, Myen hpyen gumshem dap maga de gade si hkala hkrum ai hpe naw matu sagawn nga ding yang re lam, shawng lam lit nga salang ni kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw lai wa sai March shata htum wa maga kaw na, KIA masat 12 dap dung, masat 27 dap dung ginra ni de hpyen n-gun jat shamu shamawt chyinglau hkawm nga ding yang rai nga ai majaw, KIA, KPDF hpyen hpung ni hte gasat poi matut manoi byin nga ai re. Lai wa sai March shata 29 ya shani hta mung, Manwin mare mayan de htu shadut chyinglau shang wa ai, Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 77 hte Hkalaya 10 na pawng hpawng hpyen hpung ni hpe, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai hpang, Myen hpyen gumshem dap ni gaw Manwin mare na mung shawa dum nta nkau ni hpe, wan na jahten kau ya ai lam mung nga lai wa sai re hpe na chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw, Mai Ja Yang Muklum kaw lawu tsang hpaw awn majat jaw wunkat yu hpawng lamang hpe, April 6 ya shani Manau Wang, Mungzup, Gawknu kaw galaw ai lam nga ai. Ndai wunkat hta Sinpraw ginwang ginjaw kata na ginwang daw, ninghtawn shagu de na up hkang rung ni hta magam bungli gun hpai nga ai magam gun ni yawng, marai 78 sa du sharin hkam la ai lam hpe galaw sai re. Mung shawa hte dan tawk kanawn mazum up hkang ai magam bungli hpe gun hpai nga ai magam gun ni, Wunpawng mungdan kata shanu nga ai myu baw sang shagu hpe woi awn nga ai hpaw awn ningbaw, lit gun hpai nga ai magam gun ni chye na hkan sa ra ai lam, woi awn zinlum ladat, mung shawa a nga mu nga mai lam hpe makau maga woi awn zinlum kahkyin gumjin let, tara upadi ka-up lam nga hkra, KIO a ahkang aya ka-up lu hkra woi awn sa na matu, atsam jat ai wunkat re hpe chye lu ai. Wunkat yu hpawng lamang hta Sinpraw ginwang ginjaw up hkang du, salang kaba Maji Naw Mai kaw nna shatsam mungga jaw nhtawm, jawng yu lamat shagrau sha-a ai lam galaw ai re. Ndai wunkat hpe Sinpraw ginwang ginjaw up hkang rung kaw na woi awn hpaw sharin ai wunkat rai nna, lai wa sai March shata 20 ya shani kaw na, April 5 ya shani du hkra nhtoi 15 ya tup, majat jaw ai lam galaw sai re hpe chye lu ai. Dingdung ginwang ginjaw amyu shayi komiti kawn woi awn ai hte, ginwang kata amyu shayi ni a atsam ningja sharawt sharin hpawng hpe, N-gum La Muklum kaw April 6 ya jahpawt daw, hpaw hpawng galaw ai hte, 8 ya du hkra sharin na re lam nga ai. Hpawng lamang hta, Dingdung ginwang ginjaw amyu shayi ningbaw kaw nna, hkalum ga shaga ai hte, Dingdung Ginwang Ginjaw Party Komiti amu madu, Salang Kaba Salaw Naw Awn kaw nna, shatsam mungga shaga ai hta, mungdan gaw gap ai lam hta amyu shayi kanu num ni a shang lawm ra ai lam ni mung law law nga ai re majaw, hkamja zalat ai amyu shayi ni byin tai wa u ga, hkrun lam yak hkak ai ginra re majaw ya na zawn, sharin hpawng galaw nga ai aten, ginra kata na amyu shayi ni yawng mung myit su myit rawt ai hte shang lawm sa wa ga nga nna shatsam mungga tsun ai. Masum ya tup galaw sa wa na sharin hpawng hta amyu shayi hte htunghking lam, myu shayi hte makam masham lam, myu shayi hte myu sha lam, myu shayi hte hpaji lam, myu shayi hte hkamja lam, myu shayi hte ma ahkaw ahkang lam ngu ai ga baw ni hpe sharin sa wa na rai nna, Dingdung Ginwang Ginjaw kata ya na zawn sharin hpawng galaw ai lam hte seng nna, Dingdung Ginwang Ginjaw amyu shayi ningbaw, Sara Num Lake Nu Pan tsun ai. Anhte amyu shayi komiti ni dip da ai kaw na lawt lu ra ai ngu ai hpe chye nga timung, anhte nan anhte dip da ai ni re ai i, dai majaw, grau nna anhte amyu shayi komiti a magam bungli hta mung, anhte hkum dingdek mung grau nna su hprang ai kanu kana ni, amyu shayi komiti ni byin tai lu na matu, ndai hpe yaw shada na galaw ai lam rai ma li ai. Dingdung Ginwang Ginjaw kata amyu shayi magam bungli hte seng nna, amyu shayi ni hpe rawt jat shangun mayu ai lam ni, makawp maga ai lam, ma kaji ni hpe shalat shapan ai magam bungli ni hpe tatut woi awn galaw nga ai re hte, matut nna mung amyu shayi lam yan hte seng nna buga ginra masa hta hkan nna galaw sa wa na shawng lam masing ni mung law law nga ai lam mung tsun da ai re. Amyu shayi atsam ningja sharawt sharin hpawng hta Putau Ginwang, Njang Yang Ginwang, Sumbra Bum Ginwang kata na amyu shayi 100 jan shang lawm rai nna, Dingdung Ginwang Ginjaw asuya magam gun, myit su salang ni mung sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai lam, shi sawk Umma Shi tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn Hpakan ginra kata kaw nga nna, Lungseng, Ye Mase tam bungli galaw nga ai mung mare masha ni hpe rim woi la ai lam jahkring hkring galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn lai wa sai April praw 4 ya shana maga, 2000 aten daram hta Hpakan Mawsi Za makau, Seng Seng Lungseng Company de sa wa nna Lungseng htu bungli galaw nga ai bungli masha ni hte backhoe kau ai masha marai 30 jan hpe rim woi mat ai rai nna, ya aten du hkra gara kaw tawn da ai re lam hpa shiga mung n na lu shi ai re nga nna, Lungseng tam bungli masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn Lungseng Company kaw bungli galaw masha ni hpe rim woi mat ai sha n-ga, backhoe hte jak rung jak rai ni hpe mung rim zing la kau ya ai re hte, rim zing kau ai arung arai ni hpe bai ra yang gaw, Myen gumhpraw jet seng 300 hte bai sa shaw la na matu mung tsun ai re lam na chye lu ai. Hpakan ginra Lungseng Company hkan bungli galaw masha ni hte Ye Mase tam masha ni hpe Myen hpyen gumshem dap ni kawn mara kata rim ai lam jahkring hkring galaw nga ai gaw, mung mare masha ni hpe shanhte a hpaga rai hku shatai nna, gumhpraw hte bai galai ai lam galaw nga ai re majaw, Hpakan ginra kata lani hte lani shim lam n nga wa nna, grai hkrit tsang ra nga ai re lam matut tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Manje mung hkawng mare kaw shanu nga ai salang Labya Tawng La hpe Myen hpyen gumshem dap ni rim woi mat ai nhtoi 20 ya jan du wa sai rai tim, bai dat ya ai lam grai n nga shi ai re hpe chye lu ai. Rim hkrum ai salang Labya Tawng La hpe lawan bai dat ya na matu dai ginra hta ang ai Myen hpyen gumshem dap hpe san jahkrup ai lam galaw ai rai tim, jaw kaja ai mahtai gaw grai n lu shi ai lam mung chye lu ai. Salang Labya Tawng La gaw kasha lahkawng a kawa rai nna, March ta 13 ya shani, han htet de sengge sa gram nna wa ai lam kaw, shim lam hkawm nga ai Myen hpyen gumshem dap ni rim woi mat ai lam chye lu ai. Ya aten du hkra shiga mung n na lu ai majaw, dum nta masha ni hte mare masha ni grai myit tsang nga ma ai lam chye lu ai.